Силерниң дугаарында ада-өгбеңер кымнар турганыл, каяа төрүттүнген силер, ук чериңер кандагыл? Ам ада угун истээр болза, дыка нарын, чүге дээрге мээң адам, ачам болгаш ооң ачазы, бо хамык шуптузу ламалар-дыр ийин. Ачам суг болза, ачам лама, ачамның ачазы ам Чыргал деп кижи, кончуг база улуг лама чораан кижи ийин. Ам ол Чыргал ламаның сес ажы-төлү. Сес ажы-төлү боорда, эң хенчези мээң ачам болган. Өскелери оон улуг. Ам оларның аразында колдуунда херээжен улустар база хөй, ынчангаш честелери база дөмей-ле ламалар. Ынчангаштың ам ол улустуң амыдыралы шала берге байдалга турганы бо үениң аайы-биле. Ачам ам 1907 чылда төрүттүнген кижи. Ам 7 чылда төрүттүнгеш-ле, ам лама кижиниң өгбезинге төрүттүнген болганда, ол хүрээ иштинге-ле ойнап, ол чүве-ле хүрээ-ле, ол чүве-ле хүрээниң амыдыралы-биле ынчалдыр чурттап эгелээн. Ындыг, ам ол хүрээге тургаштың, ол хүрээге ам ол ынчалдыр чурттап-чурттап, ооң соонда шуут лама болу бергештиң, ам ол улус-биле кады дуу ол, ам болза амгы Улан-Баатор суг болза, демги чоруп турган кижи-дир. Ынаар чоруп турган улустар-биле аңаа барып чүдээн улустар, колдуун чылдың ынаар улустар чүдүп чоруп турган. Ынаар узун чоруп турган. Ынчангаш чүгле 1929 чылга чедир ам демги хүрээге турган. Хүрээге турган, ол ачам суг ам дуңмалары база турган. Ам чижээлээрге бо филология эртемнериниң кандидады Зоя Баирова-дыр. Ооң ачазы, ол ачамның дуңмазы. Ынчангаш ол база ачам суг тургаштың база-ла демги хүрээге өөренип турганы. Хүрээге турган. Оон 1929 чылда дем улуг кончуг чурттуң улуг хуралы болган. Шак ол хуралга дээрге кончуг чидиг туруксаан. Чүге дээрге 25 чылда бо хүрээ дээрге шуут күрүнениң апарган болду ийин. Күрүнениң апарган дээрге хамык бюджет, хамык чүве, харын-даа бо күрүне улуска төлээр апаар ындыг. Ол 25 чылда шак ындыг байдал келген. Ынчангаш ол хүрээ-хиит күрүнениң болу берген. Ооң соонда хамык бо чөөн улустар дээрге каттышкаштың, шак удур демги тудушкаштың, 29 чылда ол Чазактың улуг хуралы болур. Шак орта дээрге демги лама, хам, бай улусту шуут-ла ам ажыы-биле эргезин казып, шуут эгелээн аан. Чаңгыс ол болуп турган хуралга безин 16 кижини, Чазактың баштыңнарын үндүрген аан, ажылдан дүжүрген, 16 кижини үндүрген. Ол хурал каяа болуп турган? Бо Кызылга, ийе. Маңаа болуп турган. Маңаа болурда, ол хире хөй чүвени көрген, дүжүрүп каапкаштың, оларның ам бо хөй кезиин ол үеден эгелеп, шуут репрессия, боолап эгелээн, боолап өлүрүп каапканнар. Ам чижээлээрге ам орта турган улустар, бистиң ам кожуундан, кожууннуң баштайгы бир дугаар даргазы кожууннуң, 1921 чылда бо Тыва Арат Республика тургустунарга, 23 чылда кожуун тургустунгаш, 23 чылда кожуун даргазы болу берген Соян, ам адын уттуп алдым, ол кижини база боолап каапкан. Чүге дээрге шак ол кижи 25 чылда бо Чазакка келгештиң, даштыкы херектер яамын сайыды тургаштың, оон соонда үш кижи Чазактан Москваже баргаш, бир-ле дугаар бо ынчан СССР-биле Тываның аразында бир дугаар ындыг керээ чарган улустар ол, ат салгаштың. Ол улустар аңаа турда-ла, аңаа ийи хире болган улустар ол. Баргаштың ол башкы ол самолёт деп чүвени база көрген, ам шуут көрбээн чүвези ол, аппарып ол улусту муңгарай таныштырган. Ам ол дашы-көжүктүң улустары база ынчангаш ол хамык чүвени аңаа кылып тургаш, ынчангаштың демги Тываның элчинин база орта тургускан аан, бир дугаар. Ам ол элчинни тургузарда, ам ол демги Соян, ам сактып көрүңер бе, ол кижи бир дугаар ол элчин болган аан. Элчинниң орнунга өске-даа ол даргалар, ол ынчангаш ол кижи ол аңаа турда-ла, ол улустар аңаа турда-ла, демги бээр дээрге демги керээ чаар болган соонда, ам дуза кээп эгелээн. Келир баштайгы демги орус ам хамаатылар ам биске дузалажыр кээп эгелээн. Ол дээрге 1929 чылдар, көрүңер. Шак мындыг бодал. Ол ындыг шак ынчан күрүнениң эргилдези болган соонда, ам Буян-Бадыргы суглар, дем-не ол ам чугаалап орар кижим, болза дораан-на боолаттырган. Ол шак ол үеде. Ам чажың 1930 чылдан ам бээр байдал болза колдуунда демги 31 чылда база улуг шимчээшкин болган, шак ол шимчээшкинде демги ол хамык аъды кирген хамык улустарның, бай улустарның малын шуут хавырган, малын көрүп орда-ла бижээш хавыргаш, шуптузун хавыргаш, ам ядыы чонга берип үлеп берген, ийе. Үлеп берген. Ам черле мында ам документилер бар-ла болгай. 29 чылда Самагалдайга ам школа дээр чүве ажыттынган чүве. Школа, ам адыл школа, ханы ана хүрээ турган, хүрээниң бир өрээлинге бир каш кижи өөредип эгелээн. Ону ам Чамбаа лама деп кижи өөредип турган. Өске бижик билир кижи чок болгай. Ол Чамбаа лама деп кижи моол кылганы. Ооң соонда бир кончуг мурнаш херээжен кижи турган. Шак ол кижи, Иргит, ам база сактып көр. Шак ол кижи база баштайгы херээжен кижи ийин. Ол ийи кижи дээрге бир каш кижини олуртуп алгаш, колдуунда ам шажын өөредии. Ам кол-ла чүвези бижик, ам бижик дээрге база моол бижик. Ынчангаш моол бижикти ол Самагалдайның ол 29 чылда ажыттынган школазы 29, 30, 31, 2 чыл дургузунда ол моол дылга өөренип келген. Ында бо номда бижип кааны болза, мында бижип каан бар. 1931 чылда ам бо Кызылдан бир кижи баргаштың, ол улус болза демги чаа үжүк эгелей берген болганда, ам тыва дылче киирипкен. Ынчан Самагалдайның ол бир дугаар школазы 1931 чылдан бээр тыва школа болуп берген. Тыва школа деп ындыг чүве. Ол же программа, программа деп ындыг чүве турар эвес. Чүгле ам шашаан чоп барган. Мындыг. А, Кюнзекович, силер бир дугаар бижикти өөренип эгелээрде, каяа өөренип алган силер? Силерниң бир дугаар башкыңар кым? Ол ам, ол ам шуут хамык чүве сайзырай берген үе-дир. Ол дээрге ам ол феодалдыг үе эрткен, ам кончуг демги СССР-биле каттыжар дээш турупкан, ам чаа үжүк-бижик болза база чогааттынган, оон соонда 1941 чылдан эгелеп-ле орус үжүкче кирип келген, шыдаар-шыдавас. Ынчалза-даа 1943 чылда эң шиитпирлиг чыл ол, 43 чылдың октябрь 1-ден эгелеп, бүгү школалар октябрь 1-ден эгелеп, келир чылдың майга чедир шупту школалар орус үжүкче шилчээн. Ол 43 чылда. Шак оон бээр дээрге ам өөредилге дээрге дыка ындыг шапкынчаан, шапкынчаан дээрге ам чогум ам программа, программа ындыг чүвелер шак ындыг-ла турду. Ынчалза-даа чогум школаларга орус дыл чок болгай. 48 чылга чедир чок, мен база орус дыл чок черге өөренип турдум. Мен школага киреримде, 1943 чылда, ам Тыва Арат Республиканың школачызы-дыр мен. Мен өөренип киреримде, чеди кичээл турган. Ол шупту республика, шупту ол ынчан ам Тыва Арат Республика чаңгыс аай, шупту школалар чеди кичээл ол-ла. Ам чеди кичээл боорда, көрүңер даан. Тыва дыл, аас-биле, бижимел-биле ийи кичээл. Орус дыл чок. Оон ыңай Ону чурулга кичээли, чурук кичээли деп кандыг болза айтыр болза, чурук кичээли. Ол, ооң соонда бирээзи ыры кичээли. Анаа ыры кичээли деп каан. Ол, ооң соонда ында демги шеригжидилге кичээли. Шеригжидилге кичээлдер. Мен ам 40 чыл өөренип бээримге, шак дайын эгелей турган ой. Ынчангаштың күш-культура кичээлдери чок аан. Күш-культура шупту Совет Эвилелинге хамык черле күш-культура кичээлдерин чок кылгаш, ооң орнунга шеригжидилге, военно-военизированный дээр, ам ындыг байдал туруп каан. Шак ол шеригжидилге кичээли 46, 7 чылга чедир турган. Ол хевээр. Ооң соонда ханы ол соонда ону дүжүрүп чоорту, ам катап демги физкультура хиреени солдур. Шак мындыг, шак мындыг чүвелер турган. Ам ооң соонда ынчап турар үеде мен ам, чогум ол үеде мен ам школадан база өөренмейн кирбейн, чогум школага күзүн келген мен чаа. 41 чылда Өвүстүң Чазаа чайлаа ындыг чер бар чүве. Теректе-Мооро деп черге. Оон ам Чазаа көжүп кээривиске-ле, ында кажаа тудуп турар. О, бо кажааның чиктиин ам мындыг улуг ыяштар тудуп каан дидим. Ынчап бээримге дээрге, улус-ла тургаштың: «Ота, кажаа эвес-тир, школа деп чүве-дир» деп ындан. Ол улуста ол үеде мында репрессия ужуражып, муңгарай турган. Ынчангаш ол кижиге чүвени тайылбырлаар, ол дыка ынчап болбас аан. Ынчангаш оожум ол ындыг эвес чүве-дир. Ол школа деп чүве-дир. Ол школа деп сөстү база мен үргүлчү көдээ чурттап чораан, өглер чурттап чораан. Бажың деп чүве көрүп көрбээн. А ооң соонда ол турган баштай көрген бажың деп чүве ол туткан, ийи өрeel бажың туткан аан. Ол ам Теректен школазының, ол Бертегниң баштайгы бажыңы ол-дур, баштайгы школазы ол-дур, ийи өрeel. Ам ийи өрeel бажың тудуп аарга-ла, ам ийи өрээлдиң ол хире өөреникчилер база чыып чадап каан, бүгү сумудан. Чүге дээрге улустар өөренмейн турган. Ынчангаш уруглар өөредиринден коргар. Коргар дээрге-даа тургузар эр бар эвес. Ол чаңгыс борбак бажың бар, ол ийи өрeel бажың. Ооң чанынга өглер эккеп тывып аар аан. Ам өглер дивер ынаар кым баар боор аан? Чүге дээрге кижи бүрүзү тускай кыштаглыг болгай. Ам мал-маганы, ам өде белен-сигени ыяштаар чери, ам ынчангаштың ам бо ол чаа черде, ол ындыг черде ам барып-барып ында школа чанынга тургускаштың, ам орта уруглар ажаар дээрге, уругларның, чаш уругларны ам кым ынчаар, чижээлээрге, 5-6 харлыг, 7 харлыг уругларны кым ынчаар ам аъш-чем бар эвес. Уруглар таапка, аъш-чемни ада-иелер боттары эккеп бээр, үргүлчү-ле дажылап турар аъттыг, 20, 30 километр черде кыштаан эккеп бээр. Ынчангаш ол улустар ынаар көжерин ынавас аан. Ынчангаш арай деп тургаштың, үш-дөрт хире өг хондуруп алгаштың, аңаа чүгле 23 кижи өөренип эгелээн. Чүге дээрге ол ынчап турда, школаны тудуп турда, бир ындыг кижи келген. Ам келир үениң башкызы болур кижи-дир ийин. Чаа дооскан маскы дээр кижи. Ам ол ынчаарга чайын ол хамык өглерге чайлаглар көжүп чоруп алган, ам чазак арткан Өвүс чаңгыс бора өг бар-ла болгай. Чүге дээрге бистиң малывыс база ол ачамның угбавыс алгаштың ол чайлаже апарган аан. Ак чылгыны база, инектиң чамдык чүгле саар инектер арткан, хойну база олар апарган. Ам чаңгыс өг арткан бис. Бистиң өөнүвүс ол кижи кээп турган. Ам болза 17 харлыг, 18 турган, ам бо уруу бо мында чоруп тур, Маскыр дээр кижи. Ам ол өөнүвүске тургаш-ла, ам демги бо келир ам өөредилге черинде өөренир улустар чыгар. Ам бижип алыр аан. Ам ол кижи ам дуу өске черден келген кижи-дир ийин. Чер-чурт билбес аан. А мени ушкарып алгаш-ла, ам аалдар чоруптар. Кайның аалында кайда уруглар бар, шуптузун бижиир, даңзылаар. Шуптузун даңзылап, чугаалап чорааш, ам тайылбырлап улуска өөредилге чүве шак мындыг деп. Чүге дээрге ооң мурнунда улустар ындыг чүве билбес, өөретпейн турган. Ынчангаштың уругларын бээр кижи чок аан. Кым ынаар бээр, шынап-ла, кым-даа болза 7 харлыг уруун дуу бир өгже чорудуптар. Ол өгге баарда кандыг, ам боду аъш-чем, хавышын боттары аппарып бээр, идик-хевин боттары өлүп. Ынчангаш ол улус ынавас. Ынчалза-даа 50 хире кижи демги, 50-60 хире өөреникчи даңзылап алган. Ам ооң соонда өөренир үе чедип кээрге, чүгле 23 кижи келген ол-дур. Өскелери ынавас. Ам ол 23-тү мен кайгаар чүвем, ол 23 шупту школаны дооскан-дыр ийин. 4 чыл иштинде, 45 чыл дооскан. Шуптузу бар, бо чамдык мында чоруп турлар. Мен оларның дугайында база чүве кылдым. Мында ном база бар, ам ном үндүрер турар. Ону көөр болза, ында шаң-шаң ол Бертыгдан, Теректигден мындыг школа ажыттынган. Ол ам ынчап турда, эрткен чылын демги ол школа тудар дээштиң. Ачам суму даргазы алып турган чүве. Ынчангаш суму даргазы кижи ам кыштадыр, ол ыяшта мээң чаңгыс улустар сөөртүп, ана төлепчилеп алгаш келир. Ол Лёлоска шанак безин турбаан. Ам шанакта олар шанап чүүр, аны шарга чүрүнер көш чоруй баар. Ол шанактан ажып баар эвес. Ынчангаш ол улустар ам шак мындыг байдалдың ыяжын белеткеп алган. Ынчалза-даа дайын эгелээн хенертен. Дайын эгелээрге, ам демги улустуң сургакчылары шуут эмгелиг, ийи-үш хонгаш-ла бир кижи кээр. Ам ол улустар кээрге-ле ам билдингир-ле. Аъттыг келир улустар, ол машина турган эвес. Ам ол улустардан хоржок дээштиң, хамык чүвени фронтуга дээштиң, ол школаның тудуун соксаттырып каан. Соксаттырып каар атам, ам мынча боор. Улустар келгеш, хуралдап турар, колдуунда-даа демги белек-селек ам ындыг-ла, ол хамык-ла үргүлчү ындыг. Оон мээң авам дээрге Кызыл өөредилгези турган. Кызыл өөредилгези дээрге-ле бүгү-ле хамык-ла, сумунуң бүгү ажылы аңаа турар чүве. Өске чыглыр чер бар эвес. Ол Кызыл-Өвүг дээрге-ле орта моон барган солуннар, ол Кызыл-Өвүгге солуннар делгеп каан турар. А оон соонда бо дайын эгелей бээрге, ындыг дайын медээзи, ындыг бичии-бичии мындыг листоктар ол Кызыл-Өвүгге кээр. А оон соонда бичии хурал дээр, ол үеде муңгарай хуралдаар турган. Дуу АРВ хуралы, дуу ол кандыг хурал, дуу ол бүгү хуралдар, ол шупту улустуң чыглыр чери ол. Чаа, оон ыңай бижик билбес улус чону, ам чаа ол Кызыл-Өвүгнүң кол чери ол-дур, ол бижик өөредир аан. Ол ынчангаш ол өске улустар муңгаражы, ам ынчангаш ол черге келген улус-ла мени: «О, кайы оглу сен, кайы чүнү өөренип алдың?» — дээр. «Кайы оглу сен, аа кандыг суг?» — деп меңээ айтырар аан. Ынчап турда, мен бижиктер апарган кижи мен. Ам ынчан ам 5 харлыг турган кижи мен. Ынчап чор бижип апаар. Ынчалза-даа мээң бижээн өске улус билбес-ле болгай. Чогум мен бодум ажырбас мен. Ачам безин мени билбес аан. Бо чүвени катап кагдым. А мен чогум мен бодум ана бижип аар мен. Ынчангаш мен ана улустарның демги, улустуң ол үе кожамык дээр канчаар. Улустар бичии-даа барга, улустар-даа кожамык ырлажып турар. Ам улустарның кожамыктарын чыып бижип, ынчап чоруп турган кижи мен. Хевирим ам оон эгелээш-ле ам ындыг шүлүк-шалык бижиир, ындыг байдалче кире берген хевирлиг ам. Шак ындыг, ийе. Кара-Күске Күнзекович, ам бо дайын дугайында чугаалажы бердивис. Дайын эгелээн деп медээни дыңнааштың, Тес-Хемге чон канчаар хүлээп алган? Улус черге шуут ынчан ана одан бистиң ол школа тудуп турган өөстүң чанынга, школа тудар дээрге-даа ында каш, беш-алды хире кижи ажылдап турар ийин. Чүге дээрге улустар ол тудуг билбес аан. Кажаа тудуп чораан улустар шупту хар-кажаал, инектерниң хар-кажаа кажаалап чораан, аңаа чедир аан. Ол өскениң бажың-бужун чыып турар эвес. Ынчангаштың ол эвээш улус чыглды, шак мындыг бар. А дайын эгелепкен соонда, ол аъттыг улустар ыңай бээр чоруп турган, шуут кээп турар апарган, а сургакчылар дээрге шуут демги чок. А ооң соонда сургакчылар, бир сургакчы келирге, бо орта Кызылга чыылган улус ооң соонда база тарадып чоруп каан, ынчангаш дээрге шуут дээрге ол үеде дээрге ол агитация, пропаганда ажылы деп шуут муңгарай турган. Ол ам ол чора ол келгенинде дораан демги фронтовой дузаламчы, ам школа хей, хамык чүве фронтовой дээн. Ам ынчап тургаш, чаңгыс ол Бердик Ачылдың 23 өөреникчизи, 10 ажыг аът. Бо школачылар аан. 23 школачы, 10 ажыг аът база 10 ажыг демги инек. Ооң соонда шуптузу кижи-ле хой, дөгерези менде бар, менде уштап ижип каан бар, бо архивте, бо күрүне архивинде бар. Ону алды школаның директору ам демги чаңгыс кижи, школаның директору болуушкан, дем башкызы болуушкан, чааскаан ында ажылдап турар ийин. Чүгле чааскаан эвес аан. Чүге дээрге ам ополченнер база бар. Ополченнерни база бижикке өөредип турар. Ам школаның чүгле ам 25 кижи, чаңгыс өөредил болгай. А бир өөредил хос. Ам улус бар эвес, анда ол чонга кады улустар чок, шуптузу кыштагларында ырак. Ам ээн өөредилде ам ополченнер кээштиң өөренип турар. А бистиң класс мында, а бо класс хос. Ам 50 хире кижиниң иштинде чүгле 25 кижи келгештиң, ында чаңгыс өөредилде ол чүвелеп турарлар. А башкы дээрге ол чаңгыс ол келген башкы ол. Ам чаңгыс 25 кижи, өске кижиниң херээ чок болгай. Директор-даа ол, башкы-даа ол, ол школаның ыяш чүве салыр, боду-ла салып аар, боду-ла одап аар, ам ынчан печка деп чүве турган эвес. Ана суугу изиг-демир. Ол изиг-демир, ам оон ам ыяш чүве бар эвес. Бо мээң аргызын эккеп алган будук-бадык бол аакчылап ам одап турар, ам ол-ла шак ынчандыр, ол ынчан сапканнар эгелээн. Ынчангаш ам ол ополченнер ол чорда-чорда, эрек муңгарай дыңба айтыышкыннар база кээп турар. Ынчангаш бистиң кыштаавыс дээрге ол черден 30 хире километр дуу дестен. Бис ам кыжын аар кевшей бээривиске, өөстүң чанында ол Чиңге-Булуң деп чер. Чиңге-Булуң сүт аразында Кара-Тал деп чер бар. Бистиң кыштаавыстан 1 километрлиг хире чер. Шак аңаа дээр мындыг улуг чүве тудупкан. Бо стадионда улуг башня бар-дыр бе? Демгиннер ан. Ол шериглер ам орта ынчан үнүп дожуп, ооң соонда хөй оңгулар кылыпкан. Ооң соонда хөй кара боолар чүвелер кылыпкан. Ам мен ам көрүп турар-ла мен. Ооң соонда ол соң ол ында чоруп турар ол орта хамык чүвезин өөредилгеден эрткеш-ле, өглерде үлеп каан. Шуут ол аал, бо аал, өөстү база бир катап беш кижи кээп чемненген. Ынчан лыжалыг, 50 лыжалыг халып келдилер. Таптыг кончуг чыскаай турувускаш, сөлүпкаш. Көңгүс ол сырын ам ону чагып каан ол, ам бодап тур, чаңгыс чүү-даа ытташпайн, чүгле чемненип, чүгле боттары самараан ынчан чүвелеп турар. А ол кымнар ол, орустар бе, тывалар бе? Тывалар, тывалар. Ол үеде онда орус деп кижи чок. Шуут орус деп кижи көзүлбээн. Яр орустар ол аңаа ытым өөредилгени эрткеш, чүгле аңаа эрткеш эвес, лыжалыг дээрге 50-60 километр черлерде чоруп каар. Оон ынчан ана школачы турган. Ам бо менде бижип каан, ол дем Маскыр башкының кадайының бижээн чүвези бар. 42 чылда олар эмге Самагалдай школазынга киргештиң, Самагалдайдан 10 ажыг километр бетинде арт кырынга база лыжалыг келгештиң, орта хүнзедир үнгеп, союп, ак чүве боолап, ынчап база ополченни өөренип, ооң соонда кежээ база-ла лыжалыг ол чедип кээп турган. Оон ынчан ол үеде пропаганда, агитация. Ам ол Самагалдай школазының школачылары лыжалыг чорупкаштың, Эрзинге келген, Эрзин 60-70 километр. Эрзинге чедер ам лыжа халышкаш, аңаа ам ол агитпропаганда, ол ак дайынчы мындыг дээш, концерт ап үндүргеш, ам оон соонда лыжалыг кээп турар. Дуу ол черден дуу шынаавыза база лыжалыг чоруп кааш, база кээп турган ол үениң школачылары шак ынчаар алып турганнар. Шак бо дайын үезин чугаалаарга, мындыг-дыр, ам ынчаарга ол школачыларның ол хире белектерин берип каан, Самагалдай школаның берген, өске-даа школаларның демги берип турган демги белектери бо архивте чыдар, мында бижип каан. Ол мен оон соолду ол Самагалдай тыгы Теректиг-Хем школазын. Ынчан Теректиг-Хем деп турган ол дийин. Ол 41 чылдан 63 чылга чедир Теректиг-Хем аттыг турган. Ам 63 чылдан бээр Бертак школазы, Бертак суму, Бертак суур апарган ол чер аан. Ол аңаа чедир ол Теректиг-Хем деп турган. Шак ол черге чоруп турган кижи мен ынчан. Ындыг дайын үези мындыг. А кожуундан силерниң каш эки турачылар чорупканыл? Хо, эмге чурум мында, мында ам дөгере мында бижип каан мен. Ында дээр эмге чок. А бо улустарның чедир кылбаан чүвелерин мен бо архивни тыпкаштың немей кылым, Самагалдайның ол орус чурттакчыларының эмге чок улус чораан. Ам ынчаарга тыва эки турачылар база бар, дөгере бижип каан мен. Оларның аразында ийи херээжен чаңгысклассчылар бар. Ол ийи чаңгысклассчылар 1900 42 чылда Самагалдайдан Кызыл чедир дылыжалар халчып келген. Херээжен улустар ам, беш херээжен, мартка кээш шак бар дээрге, Даар Биче-Хуралның бирээзиниң хүндүткели санаан. Ынчаар мен 1994 чылда ол чоруп турган ОПЖ-н, ол чоруп турган фронтучу кижини ап алдым, борта Галина Довадор деп кижини. Ам ол 70 ажыг харлыг хөөкүй угбамны дээрге ам дилеп тургаштың, арай тургаштың, дилеп алгаштың. Ам ол-ла черде катап чоруп алган тургаштың. Ам ынаар чорааш, оон бээр лыжалап базып, 3 хүн халчып келдивис борта. 3 хүн халчыпкан чаар демги барган черинге ол чоруп турган чүвезин чугаалап берди болгай. Ону бистер ам Самагалдайга оон чеде бериске, мен баштай баргаштың, бо орук-араа хамык чугаалажып каан мен. Чугаалажырда, ам суму даргалары, школа директору чугаалашкаш-ла, шак ынчан келир бис, бис ам беш кижи бис, беш кижиниң чиир аъш-чеми, хонар чери дым ынчан чугаалажып каан. Оон соонда Самагалдай чеде бээримге, Самагалдай чеде бээримге, 10 ажыг кижи апарган. Ол дыңнажып кааштың, өске улустар бо Кызылдың школа-интернадынга турган ийи авашка бар, азы күш-культура башкылары. Ол ийи авашка база ында чеде берген. Ам 10 ажыг кижи чеде берген. Ол мен чугаалажып баарымга, хөөкүй бир ол кожуун даргазы турган кижи ол ынчан чок апарган. Ам ынчаар баргаштың, ам ол дүне када, а мен ам үргүлчү чайып бар болзун, дүне када улустарны эдертип алгаш, ол бажыңга баргаш, күжүрүмнү база барып, кирип, байырлажып болдум. Оон соонда даартазында дээрге ам ол кижи бистиң машина-ушуна берип турган кижи ол. Ам ол кижи чок апаарга, ам кайда боор, райпога, райподан бир грузовой машина ап алгаштың, ам демги улустуң демги, ам 10 ажыг кижиниң демги, ам идик-хеп чүү бар-ла ийин. Ол ам ооң кырынга ушулаваш. Демги фронтчу угбайны ам чанымга олуртуп алгаш, ооң соонда бээр чогум орта хүрээ база ынчан ашнап олурган. Башкы хүрээге кирер, хүрээге ном номчуп туруп алгаш-ла, ооң соонда бээр чоруптувус. Бээр чорупса, Кызыл-Арыг суг эриксиде дүне келген, мынаар бир ийи каш машина бисти удур чырыдып алган. Аңаа хонгаш даартазында ам ана орук-араа бо Балгазынга база киргештиң. Ооң соонда бо үеде шуут 12 шакта келдивис дүне. Ону шуут беш-алды машина бисти мына чырыдып алганнар, бисти булгандыр. Оон ам 12 шак чедип турда, кээп соонда улус кулуп долдур. Шуут ол үеде дуңмалар ындыг улус ындыг идепкейлиг турган. Долдур ол орта дээрге, колдуунда 2 шак чедир ханы чугаалашкан боор бис. Ол ам фронт хараалын чугаалаш-чугаалаш. Ам даартазында келгештиң, ол база халдып чорувус. Ам хавак кырынга кээривиске, ындыг улус шуут муңгарыг хөй. Ам-даа дээрге, аны беңни менден ынчан демги уруглар фондунуң баштаар чериниң кежигүнү, оон бисте дээр ол үеде дээрге дуу ол демги даштыкы чурттарда чаа белек-селек, дуу демги даглыг, горный, Карабах, ынаар бис дээрге беш өг Чадаананың ол кижи боду аппарып тип берди артында, беш өг моон артында 27 чорааш чорду, 10 хире хонуп чорааштың, барып четкештиң, ындыг хөй уругларлыг ол ындыг кижи аппарып тип берди. Шупту менде ат-сывы бар. Ол ындыг улустар хөй чүвелер, белектер чыып турган улус. Ол ам 90 чылдарда. Ынчангаш ол угбайны дээр шупту ынаар чорааштың, оон соонда мынчаар келгештиң, оон соонда ол «Эне сөзү» солуннуң мен ооң ам оралакчы редактор харыысыз эккээр. Ынчангаш ол хамык мурнундан чоруп турган. Ам ол кээр улус-даа шуут муңгарай хөй улустар бисти туткуп алды. Ам оон соонда борта ол кежээ дээр бо театрга ам ужуражылга болган. Ам орта дээр концерт, ам чурук-чураттар бар. Мен база ол чоруп турган, ол лыжалыг халып турар чуруктар база менде бар. Чуртувус ол шак мынчалдыр, ынчалдыр эрттирдивис ол чүве талазы-биле. Ол ам дайын үезинде чылдар болдарым. Ам ол кожуундан чоруткан тыва эки турачылар шуптузу эглип келген бе? Чок, чамдызы чок. Чамдызы келбээн. Ол улустан шупту менде списогу бар, шупту ат-сывы бар менде. Оон келген улустар база бар. Келген улустар дээр мен кады-ла ажылдап чурттап келген ындыг улустар бис, шупту мээң төрелдерим улустар ам. А силер чоодуг киртиспейни Бууда таныыр турган болгай силер, ол кижи, ол маадырывыс ажылын канчаар эгелеп турган? Чооду Килиспей дээр ам күзүкчү кижи. Ол ам, ол авазы Кузум, авазының адын Кузум дээр. Ол Кузум кадай ачамның угбазының уруу ийик. Ол төрел улус-тур ийин. Ынчангаштың үргүлчү Суурмакка кады чайлап турган ачам суг-ла кады. Кады-ла, ол Килиспей кады ойнап өскен мындыг. Ооң соонда ам дайын соонда, 46 чылда ам Улуг аарыг чылы болган. Ам Улуг аарыг чылында Килиспей ам аарааш чыдып алган, Самалды эмнелгезинге. Ам авам база аарааш, ол Улуг аарыг болганда дээрге, ол ам кончуг улуг эпидемия болган чер. Ынчангаштың ол үеде ам дуу ол Москвадан, Иркутскиден, Новосибирскиден хөй эмчилер бо Тывага келген. Дөгерези хамык бо Тываның шуптузун ынчаар машина-биле эвес, шанактыг аъттыг, бистиң эвес Агар-Арзы деп черге турда, ол шанактыг аъттыг улустар өске келди. Келгеш, ол ам ынчан ам орус улус, хөөкүйлер ам таптыг олуруп шыдавас, шуут эптеп чадып чыдып, соонда-ла ам хөөкүй доңган улустар ам шынап-ла ам ынчап олурган, ынчап турар ам авамны шинчээштиң, дораан ам эмчиге чоруур дээн. Ооң соонда даартазында-ла ам ачам шанактыг аъттыг-ла, ам ол ам 60-70 хире-ле медерер. 70-80-даа хире медерер. Ол Самаалды эккеп кааш, оон соонда келгештиң өөрүштү көжүрүп алгаш, эмнелге чанынга аңаа турган бис. Шуут эмнелге тудуш ол, ам ол эмнелгениң ишти-дир ийин. Ынчан эмнелгениң дашы турган. Орта турувуста-ла ол ужудукчу аарып чыткан. Аарып чыткан, эле дыка берге турган. Ынчангаштың ол хүннүң-не уруглары келир аан. Бирээзи 2 хар үези, бирээзи болза 6 хар чеде берген чүве. 6-7 хире харлыг апарган уруглар. Ам оон ында эккеп турар угбазы бар. Ынчангаш ам бистиң өөс чаны, өөс эмнелге чаны болза, өөске ол уруглар хүнзээр бичии болгай-ла барып, ол ачазының соңгазының караандан көрүп каар. Мен база-ла баргаш, тудумда авамның соңгазын авамның барып көрүп каап турар ындыг чүве. Ол ынчап тургаш, бир ам элээн байдал ам берге апарган чүве. Ам ол Килиспейниң хамык улустары үргүлчү кээп турар болгай. Үргүлчү өөстү турар. Ам төрел болган улус-даа. Ам ооң соонда ол главврач, улуг эмчи база бистиң төреливис. Анчыма эң баштайгы ол 35 чылдан дооскан кижи ол. Ол ынчангаш ол үеде ам 46 чылда ол улуг эмчилеп турган. Ынчангаш ол эмчи-биле чугаалашкаш, ам демги аарыг кижини арай деп өөске эккелгеш, ужурашкан аан. Хөй улустар, ол төрелдер келгеш, чугаалажып алгаштың. Ужурашкан, сөөлгү ужурашкан ол-дур. Ооң соонда аппарып каан соонда, ооң соонда ам ол декабрьның 16-зы чок болду. Ол эң мынча демги, ооң соонда ону райкомнуң бир өрээлинге чыттырып каан. Ол ам ынчан ачам суглар үргүлчү 2 хондур демги ол кижини чанынга кадарып, улустар, чүге дээрге самолёт манап турар. Оон самолёт чедип келген, ам бистер ол чылын школа өөренмээн, улуг аарыг чыл дээштиң. Ам ынчангаш мен ам черле өөренмейн турган кижи, ам ол школачы оолдар, чамдык оолдар кады лыжалап чоруп турар. Ам самолёт херек, ам шуптузун. Ана самолётту углап турар бис, ам самолётту чүү көрген эвес ам. Баргаш, ооң соонда аажок көөрүвүске, ол ам самолётка салырга, артан ам бистиң шуут чанында болза, бистиң ол шанактыг ачам ол шанактыг аъды-биле аппарып, сөөртүп аппарган. Ам самолёттуң кырынга салырга, самолёттуң мындыг кырында шилдер, шил бар аан. Мурнунда ужудукчу олурар, ооң соонда база ужудукчу олурар чүве ындыг. Ам ыяары шак ол черинге демги хааржакты аңаа эрттирип салгаш, ам демги ужудукчу чааскаан олурган. Ам өске кижи сыңмас болгай. Чүл ол ийи кижи олурар. Ынчангаш ам ол хаапкаш көөрге дээрге, ол самолётту дуу ырактан көөрге, ол хааржак соңга оттур көстүп турар. Ам ооң соонда ол ужудукчунуң хамык төрелдери, ол акы-суглар бар. Ол улустар демги Ол демги келген грузовой дем чүк машинаның кырынче-ле олургаш-ла, ак тоннар шулгангаш-ла бээр чорупкан. Ооң соонда маңаа келгештиң, борта Ажааган, Кызылга ажаарга, Тока-Дакы, ол улустар дөгерези Ажааган, ам Хевүр дуунда. Ол Хевүрнү ынчан дем иргит базара ынчан обкомга ажылдап турар, обком таанда ийи дугаар секретарь, ону улуг ажылдыг, ол кижи болза ол Самадан эккеп турган кижи ол. Ооң соонда мен 60 чылдарда колхозка агроном турумда, иргит базарага бо чедип келген. Оон Бертагы баштай школада директор турган чүве, оон эвес ол дивги келирге, ооң соонда бистер-ле агитат-пропагандистер бис. Кызыл хире-ле кады чоруп турар бис. Семинар, үргүлчү семинар болур. Бир семинар болуп болурга-ла, ооң соонда маңаа ийи хонган бис. Ооң соонда моон ам чоруп каар кежээктей, моон ам үнүп кээривиске-ле, мыйга хавык хире үнгеш-ле, оон ам демги базараа ол баштайгы машинаны, ийи машина чораан бис. Маңаа туруңар, туруңар дей берген. Ам бээр дем улустар ам арай-арай дуу ынаар чоруй баарлар. Ам бо чоок чоруур деп. Ам ооң соонда дүжүп келгеш чугаалай берзе-ле. Ам бо Кидиспейниң хевири ында, чанында кадайының хевири ында, Кидиспей чок болган соонда, чүге, башкы кадайы чок болган соонда, ооң соонда Кидиспей чок апарган. Ынчангаш ол кадайының чанында хевиришкен. А ол хевир дээрге шак бо улуг эрги хевирниң кыдыы-биле үнүп тур орук бар ышкажыл. Ам ол оруктуң таптыг адаанда, ам ол чүвени бо единоросстар-биле бистер ам бо Кидиспейге тураскаал тургузар дээш, шуптузун көрүп чоруп турдувус. А орта дээрге телевидение улузу, единоросстар, мен арта доо өрү санаторий чыдырымда, единоросстар келгештиң, мени ап алган. Ам ынчангаш ону тураскаал тургузар дээш. Мен ам доо ол чурукчулар эрткеш, чурукчуларның ол даргазын алгаш, олар-биле кады шуптузун аңаа чоруп турдувус. Ам ол чүвелер бо телевидение база ынчан тырттырып чоруп турган чүве. Шак мындыг. Ынчангаш ол чүве ам бо асфальт адаанда кирген. А бетинде демги хевирниң демги херими бетинде апарган. Ынчангаш демги асфальт адаанда кирген. Ам ынчангаш ол чүве ам-даа эки билдинмес аан. Бир эвес мынчаандыр ынчап турар чүвелиг болган болза, ам ол шериг кижиниң мында богоон-богоон азы демги оода ындыг-андыг демги демир чүве турар оюнда. Ону тып ап болур. Ол ында ам-даа чыдар. Ам ынчангаш ол ам 1965 чылда мен солунга ажылдай бээримге, ооң соонда Бертыгга чеде бээримге, ол Кидиспейниң дуңмазы, ол бүгү назында ол Кидиспей, ол Кидиспей өскен кижи ийин. Борта маңаа келгеш, арта бо школага өөренип турган. Школага өөренир артында бо демги бо Сулуунуң кадайы, демги чүве-ле, бо Куулар Наадымның авазы-биле кады өөренип турган, чаңгыс класстар ол. Ол ындыг чурук база бар. Ынчангаштың ол кижи, мен ол Бертыгга чеде бээримге, дораан мени тудуп алган. Тудуп алгаш, бажыңынга аппаргаш, бо мындыг чүве. Сен ам ону кылгызып соржа дээш, меңээ Кидиспейниң шак-ла документилер берип каан. Ында-даа лёдная книжка бар. Ооң соонда бо кызыгаар эрткен, оон кызыгаарын эртерде төлеп турган квитанциялар бар, лёдная книжка, ооң соонда ол ындыг хамык чуруктар, хамык чүве дөгерезин меңээ берип каан. Ам ынчангаш оон бээр, ол 65 чылдан бээр тураскаал тургузар дээштиң, шуут чаданып келген кижи мен. Ам ооң соонда 90 чылдарда, 80 чылдарда дуу ол Бертыгга баргаштың улуг ужуражышкын база кылдывыс. Чо, ол соонда-дыр. Чүге дээрге бо единоросстар меңээ чедип келген. Ам ынчангаш ол единоросстар-биле оларны ап алгаштың чоруп турдум. Оларны алгаш, артында оон ам Чазакка баргаштың, Чазактан база алгаштың, Чазакка демги оралакчы дарга турган Йондан, ол кижини база алгаш чордум. Ооң соонда дуу ол музейден база улус ап алдым. Чүге дээрге менде демги делгелге бар аан. Музей улузу меңээ дузалашкан, ол делгелгени чуруур хамык чуруктарны боттары чурааш кылгаш, мындыг улуг баннерлер кылгаш, ам менде ийи кижи берип каан. Ол ийи кижи барып, демги ол демги тайылбырлап турар, тайылбырлап чугаалап турар. А мен дээрге дуу ол залда дээримге, бо хамык чүвени кылып чоруп турар. Оон артында залга чүү чугаалап турар сен? Бо мен болза бо чаңгыс демниг РОС-тарның ачызында чоруп турар кижи мен. Бо сор-биле хамык бо машина, хамык чүвези. А мен кажан чоруп турар улустарым мында ам-даа бар, бо чооду, бо ыраажы улузу. Бо ам мындыг-мандыг улустарны эдертип чоруп турган. Чүге дээрге ол демги кирживейн, оон даштын ырызы бар шей. Ол ырыны ырлап, ол улустарны база алгаш чоруп турдум. Ол чоруп турган ол шак мындыг партия-дыр бо дээштиң. Ынчангаштың мен бо партияга кирейн дээримге, хамык залда тура халып келген. Бүгү Берта-биле тура халып келген. Оон соонда мен дораан ол черге билиишкин бижээштиң. Оон соонда ол ам бисти бүдеп чораан дарга, ол Йондан дарга билиишкин берип турдум. Оон соонда даартазында маңаа чедип кээримге-ле, Елена дораан мээң бажыңымга чедип кээш, демги билиишкинимни таптыг уже эде бижиткештиң, ам оон бээр ам демги чаңгыс демниг Россияның кежүүн апардым. Ам чаа дораан шүлүк бижээримге, демги каракат тургаштың аялга бижипкен. Дораан аялга бижип баарга, ам ол чүвени алгаштың база единоросстарга дораан база аппарып бердим. Ынчангаш единоросстар дугайында, ол партия дугайында ыры база бар. Ынчангаш ол единоросстар-биле кады чоруп тургаштың, бо тураскаалды тургусканывыс ол-дур. Ам эң сөөлүнде Дуунда барып тургускан. Ам Дуунда база тураскаал тургузуп турар бис бо Чолак-Хемде. Чүге дээрге бо Кызылдың бажына эгелээштиң, бо Чолак-Хемче узун кудумчу чораан, бо Чолак-Хемни эрте берген. Шак ол кудумчу дээрге киржиксивес кудумчу-дур ол. Чүге дээрге шаанда бо самолёттуң ужар чери ол, аңаа хонуп турган. Бо чүве дээштиң, бо дуу ол даг, арта дагның мурну-биле мынчаандыр ол самолёттуң хонар чери ол. Ынчангаш ол бо Чолак-Хемниң улузу шаанда ол шулуу партия районнуң бир дугаар секретары турда, шаанда болза ону киржиксивес-даа кадаан. А оон соонда бир мындыг доора кудумчу бар. Ону барымга, ону база барып көрүп, база чурук кылдырып турдум. Ол болза база киржиксивес тыпкан, переулок деп каан. Ам чаа шаанда ында база демги чүве бар, база демги акша чыып, база хамык чүвелер эрттирген улус бис база. Ам оон ам бо чуруктар даргазы турган ол Александр Назович, ол кижи ам бистер кады кылып чоруп турар мындыг улус-тур бис. Шак мындыг ол киржиксивес дугайында чугаалаарга, ам киржиксивестиң уруу ол бо Чолак-Хемниң ол эмнелгезинде сестралап турар чүве болгай. Ындыг, ам ооң аалды дээрге, дуу ол Көктей паром кевүр көрүк чаны шаанда аал ында. Ам чаа демги бо кудумчунуң ужу барда доктаап чорувуста таптыг ол аалга чеде берген. Ол киржиксивестиң уруунуң уруу-дур. А ол Көктейден ыңай кежи бээриңге, ам дуу ол Ондумнуң үстүнде, а демги шаанда Болай-оолдуң фермазы турган. Ында Болай-оолдуң уруу Клара ында, ам ында чурттап турар. Ынчаарга ол ынчан демги бо хымыс-биле бо Тываны хандырып турган кижи ол. Бо ол Балган санаторий дээш-ле хамык эмнелгелер тывар. Ам ынчаар ол уруу база ында турар. А уруунуң өөнүң ээзи, ол база киржиксивестиң уруунуң алдыңгыстың оглу. Ол чарыкта. Ол ынчангаш бо улустар кады ынчан демниижип тургаш-ла, ам ол тураскаалды кылганывыс ол-дур. Киржиксивейге, чооду киржиксивейге.